Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Die geneigte Zuschauer werre wisse, was jetzt kommt, ne? Beim letzte Mol hatte mer jo so bissje Probleme, dene Spinneboss kaputt zu mache. Also quasi de Mann von de, wie hat der geheiß hier bei Dark Souls 1? De Quelax. Un jetzt müsse mer halt mol gucke, ob mer den heit einfach mol packe. Also, viel Spaß. Kenne mer do irgendwie durchrenne? Ajo, ajo. Ajo. Ufmache. Awwer hurtig. Ajo. Do kommen se iwwerall rausgeflutscht. Ei, natürlich. Ah ja, klar, kommt der do runnergehupst. So muss das sin. Schää vun hinne runnergehupst. So, Fackel. Nein! Nein! Hörsch bal uff! Drecksack. Licht an. Hä? Ja. Noch is hier alles im grüne Bereich. Jetzt bin ich jo ewe relativ lang mit der Fackel do rumgeflitzt. Nein, aus em Weg. Dann stirb. Du hasch die Chance gehat, aus em Weg zu gehe. Du hasch's net gewollt, also krieg ich jetzt dei Schläh. Hier. Was is hier? Ja, hier springe mir schun mol net runner. Sagen's nur. Pharros kenne mer gebrauche. Bleib weg. Bleib weg. Nein. Ach, du bisch doch e Trottel. So, unne, ach, das is, glaub ich, die Newwelwand, ne? Ach jo, do unne sin jo aa so zwee Helde rumgeflitzt. Als allererschtes hätt ich gerne mol mei Seele zurick. So. Nein. Also runnerspringe wollt ich. Nein! Ich will hier jetzt nix sage. Also ich will mich ach gar net beschwere, awwer ich hab jetzt hier folgendes Problem. Iwwerall klatsche se do so saudumme Nachrichte an, ne? Die fascht ausschließlich einfach nur Bullshit sin. Ich sagen's dir nur. Un dann. Ajo. An der entscheidender Stell, was ich mit der oschere Spinn do mache soll, do tun se mer natürlich kee Nachricht uf de Bode pflanze, wo steht, was ich mache muss. Nein, dene wolle mer. So, tschüss. Nein! Nemm das doch jetzt erscht mol uff. So, Prismasteen. Naja, hätte mer net gebraucht. Ich glaub, der Prismasteen is, wenn mer irgendwo runnerfällt oder so, dass mer dann quasi so, wie sagt mer? Also, wenn mer den irgendwo runnerfalle lässt, sieht mer, ob mer do noch springe kann oder ob mer dann abnippelt. Ich hab gedacht, ich wär schun unne. Das hätt kenne schief gehe. Ja. Wo, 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 wo? Oh, guck mol, do hängt ach noch een. Ah, hier. So, ihr Leit. Ich bin jetzt mol so ehrlich un sag eich, am liebschte wär's mer, ich tät, ah jo, klar. Nee, klar, mach. Am liebschte wär's mer, ich tät jetzt do mol kurz mei Dingensbums hole. Un dann de Heimkehrknoche benutze. Ja, schön. De Kopf. Do kommt awwer ach so Gedöns raus. Reisen nach Majula. Awwer erschtmol vielen Dank, LCW6. Ich werde es versuchen. Zuerscht levele mer mol uff. So, aufsteigen. Reicht des für zwo? Ja. Düdüm. So. Dann, hier ware mer, glaab ich. Dann schaue mer mol, ob mer den am Kopf treffe. Find ich awwer schwer. Ich meen, der Kopf is jo klitzekleen im Vergleich zum Rest vom Kerl. Wow. Knapp vorbei is aa denewe. Uffmache. Guten Tag. Schön, Sie nicht kennengelernt zu haben. Abmarsch, gib Gas. Was watschen? Scheener Wetter. So. Fackele. Fort mit dir. Ach, jetzt hat er mich doch wieder erwischt. Ich hasse es. Ich han jo noch uff Wegspringe gedrickt, awwer es hat einfach net gereicht. So, ihr Leut. Reicht das? Uh, das war knapp. Das war knapp. Das is ach kee günstige Stell, muss ich grad feststelle. Alter, das werd jo als knapper. Ah jo. Klappsack. Na gut, jetzt hammer jo schun emol e paar Estus Flakons verdummbeidelt, dann kann's jetzt weitergehn, ne? So, wo is dann jetzt de Kopf? Aua! Un genau deswege will ich jo gar net zum Kopf. Do kommt jo lauter so Rotzzeiche raus. Ah jo. Was will ich dann gege das Ding mache? Aua. Spring weg. Ugh. Ugh. Guck mol, ich hon dem jetzt quasi so gut wie nix abgezoge. Ah jo, natürlich. Wenn mer wenigstens ach uff de Arsch kloppe kennt, ne? Aua. Wie kann mer nur so... Wie soll ich denn... Aua. Wie kann mer da nur so... Ach, du bisch doch awwer, ach, unleidlich. Ja, awwer das is schun schwierig, oder? Sieht schun e bissel besoff aus, ne? Die Aue, die stehe so e bissel hinnerscht vorderscht, oder? Alle hopp. Vielleicht müsst mer do wirklich so Art Lanz oder was raushole. Oh, das war knapp. In der Hoffnung quasi, dass, also mit mehr Reichweite und so, wissen er? Meent er, das sollt ich mol ausprobiere? Ich weeß net. Ich versteckel mich do mol hinnerm Feier mit. Wenn ich jetzt quasi sage, die, pass uff, die Keul tausch mer mol aus. Ich hatt irgendwie im Kopf, dass die mehr abzieht, ne? Hiebstoß, ne, das is die Zwillingskling, 136, 170. 175. Die wär natürlich ganz geil, awwer die kann ich noch net trage, ne? Do fehlt mer noch an Geschicklichkeit. Ah, un an dem Sternche, was das auch immer sein mag. Das is, glaab ich, die Lanz do, ne? Und wie viel Dings? 68,6. Das heeßt, das wird eigentlich noch gehe. Kapusch. So, wie, das bringt nix. Jetzt hab ich extra mei Lanze rausgeholt. Nein, jetzt mach dich doch net so lächerlich. Alter, bist du net langsam mol tot? Das gibt's doch net. Wolle mer schun mol Schlabbertränkche nemme? So, jetzt müsse mer awwer e bissel cleverer sin. Also hier net, sondern hier ging se runner, genau, do hinne. So, hier ging se runner. Dann kann mer sich unner Umstänn hier uffs Große falle losse. Okay. Ajo. So war's zwar net geplant, awwer mir nemme's. Übrigens, mei Fackel, die is halt langsam am Arsch. Insofern. Loss mich. Loss mich doch erscht emol ankomme. Das is e beeser Move, ne? Dann, wenn die dich so unne drin quasi so fange tut, ne? Gibt's do net irgendwie einfache Möglichkeit, die irgendwie kaputt zu mache? Un unabhängig do devon, pass uff. Mir gehn jetzt mol hier rein. Mache die Tür vielleicht nochmol zu. Ne? Doch? Vielleicht? Ja. So. Kenne mir mol kurz schwätze? Guten Tag. Ja. Ich würd gern was kaufe, und zwar Fackele. Jetzt unglücklicherweise hat die jetzt gar kee Fackele, hä? Das is ärgerlich. Du, der Mischboge wär eigentlich ach ganz geil, oder? Skalierung CC, das sollt mer vielleicht mol im Hinterkopf behalle. Guck mol, Partisane. Eskalierung uff Geschicklichkeit, is ach ganz geil. Murakumo. Ne. Was is das? Zwillingsklinge, jo, naja. Ach, Mädche, Mädche, jetzt handeln, Waffe, Rüstung, reparieren, handeln. Was is handeln? Durch Drachentöterspeer, Schwert der verlorenen Sünderin. Was ich eigentlich viel lieber hätt, wär e Dege. Weil de Dege, der gefällt mer wirklich ganz gut, muss ich sage. Jo, mol gucke. Wenn du lauter so Schund verkaafe duscht, komm ich vielleicht net noch emol. Dann kann ich dir e annere Depp suche, der dir die Seele gibt. Uffmache. Irgendwie, die Lanz, die zieht awwer gar net so viel ab, oder? Also ich hatt jetzt das Gefühl, als tät ich mit dem Dege quasi mehr Schade bereite. Ich han halt ach nur noch 9 Minute Fackeltime. Ah jo. 9 Minute Fackeltime hab ich. Nein! Hot er mer widder een mitgebt. Das is awwer ach e Drecksack. Jetzt nemm doch bitte diesen Gegenstand. Danke. So, ruff do jetzt. Alter, nur noch 8 Minute. Also 9, jo, awwer das is quasi wie 8. Was willscht du mache? Was willscht du mache? Ich weeß gar nimmi, wie war ich denn do eigentlich beim erschte Mol durchgang? Bin ich wahrscheinlich net hier uff das Große druffgehupst, sondern do bin ich irgendwie hier rumgang, oder wie? Hä? Guck mol, hier kann ich mich drufffalle losse. Blutfleck berühre, mache mer net. Geh weg jetzt! Genau. Einwandfrei. Ja, ihr Leit, jetzt werd's langsam bitter, ne? Wenn die Fackel weg is und dann hat sich's ausgefackelt hier an der Stell. Nein! Alter! Du doch jetzt bitte net das kleine Spinneviehzeich anvisiere. Ich versteh das net. Warum muss ich die kleine Gegner anvisiere? Ich tun doch normalerweise de größte Gegner im Raum. Den visier ich an. Hey Leit, ich saan's, wie's is. Mir müsse jetzt erscht mol gucke, wo mer Fackele herkriege. Is natürlich die erscht Anlaufstell wieder Majula, weil ich jetzt halt wirklich net genau weeß, wo ich sonscht herkriege. Awwer bei der Mu mit Sicherheit net. Wahrscheinlich bei dem Händler do hinne. Oh, hello again. Gegenstand kaufen. Nö. Well, I do hope I see. Keine Fackeln. Kenne mer vielleicht beim Schmied Fackele kaafe? Fackel zählt wahrscheinlich als Waff, oder? Bup, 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 kaufen. Do sin kee Fackele dabei. Ihr Leit, das wird jetzt episch. Mei Kätzi, du bisch die letzte Hoffnung uff Fackele für mich. Also, was hot er? Haufe kee Fackele. Nothing suited you, I presume? So, dann hammer noch theoretisch das Trade in Straits Zelle. Un mir han hier noch die Eido im Rollstuhl, oder? Oder war das e Rollstuhl oder hat's nur uffm Bodde gehockt? Nee, ich glaab, der ei Alte war im Rollstuhl, awwer was ich jetzt meene, war hier die. Die war, glaab ich, net im Rollstuhl, awwer die war irgendwie, ah, ja gut, Seele hammer ja noch im Gepäck, jo. Bim, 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 bim. Ah, nee, die hat nur so gequält uffm Bodde gehockt, jo. Das war so Fackele. Eche. Dass do jetzt awwer ach niemand Fackele im Angebot hot. Niemand hat Fackele für mich. Einfach nur Fackele. So, jetzt müsst mer wisse, wo die Straits Zelle is. Zack, der erschte Klick, genau richtig, ey. So muss das sin. So muss das sin. Strait, pass mol uff. Hascht du Fackele für mich? Du hoscht so dunkel do. Du werscht du doch mol Fackele han. Zaubereffekt, erhöht Intelligenz. Natürlich hot er nix. Ach, was seid ihr alles für so nutzlos. Reisen. Gut, mir reise jetzt dort halt dann emol an. Jetzt müsse mer halt einfach mol gucke, wo mir noch Fackele herkriege, ihr Leit. Schwierig. Vielleicht misst mer halt gucke, ob mer net irgendwo noch e paar Gegner findet, die uns freiwillig Fackele gewwe. Nodem se gestorb sin. Also diese Art von freiwillig, von der red ich grad. Pass uff. Ach, du komm, nein, hör bal uff. Do komme jo doch noch Spinne angehupst. Schon gedacht, es wär jetzt ach nochmol gut mit Spinnerei. Schon jetzt awwer echt genug von Spinne. Also ich bin schon froh, wenn der Level mol hinner mir is. Bin ich ganz ehrlich. Aua! Muscht du dann immer so aggressiv sin? So, Kolleg, genau, komm mol do runner. Dass mir uns mol unnerhalle kenne. Spring weg. Ah jo, guck, wie es hinnerher geflitzt kommt. Un dann denkst du wahrscheinlich irgendwie, es wäre Seelebällcher. Schlabbertränkche. Ach, Es is einfach, wissen ihr, wenn ich jetzt die ganze Schlabbertränkcher uffbrauche, ne? Dann is natürlich das Problem an der Geschicht, muss ma halt sage, wie's is. Nee, do gehn ma net drin. Das is ganz gefährlich Pflaster dort. Wie dem auch sei. Komm. Ach so, do war jo, es is jo, do war jo. Schon jo ach vergess, was ich sage wollt. Awwer das is schon e gefährlich Pflaster do drin, weil do ganze Arsch voll Spinne unterwegs sin. Awwer ich wisst net, mir hatte schon irgendwie Gegner, die öfter ach mol Fackel falle geloss han, muss ich sage. Awwer uff der anner Seit, ich weeß jetzt halt ach nimmi, was für welche das ware. Jo, bleibt der am Hocker hänge. Spring mol weg. Ja, do kann er sich nämlich abreagiere. Batsch. So sieht's nämlich aus. Ja, awwer do kriege mir jetzt erscht wahrscheinlich, wartet mol. Kriege mir vielleicht Fackel von do unne, dene Fackelträger, also wo nochher die Spinne sin, wo also die ganz viele Spinnewebe, dass mir dort vielleicht, wenn mir die umbringe, dass mir von dene Fackele kriege? An der Stell wär's schon e bissje assi, oder? Versuch wär's jo wert, oder? Ich muss jo sage, am allerliebschte wär's mir jetzt, so rein von der Sache her, wenn die alle gar, wenn die alle tot wäre, dass ich do einfach ohne Angscht durchrenne könnt. Das wär mir echt so e bissje am liebschte. Ah jo, natürlich. Jetzt, mir han jetzt halt wirklich nur noch siwwe, acht von dene Rotzdinger do. Ach, hau doch ab jetzt. Muscht du jetzt wieder mitte im Weg stehe bleiwe? Weg! Nein! Ich bin gesprungen! Alter, ich schon uff Springe gedrickt. Wahrscheinlich war de grüne Balke leer. Ach, ihr Leit. Was mache mir dann jetzt? Ach, am beschte is, mir renne runner. Komm, gib Gas. Alter, muscht du jetzt mitte im Weg stehe bleiwe, hä? Am beschte is halt, glaab ich, mir renne runner. So. Un mache dann die Fackler kaputt. Spring doch bitte weg. Stell dich doch net immer so dumm dran. Wie hat denn der mich jetzt noch getroff? Un wie viel hält denn der überhaupt aus? Ja, so is es, wie ich mir das gedacht. Un die gewwe uns Fackele. Ja, alle hopp. Es is jo schon irgendwie logisch. So, gib, ja, der gibt mir jetzt kee Fackel. Wie kann ma dann so knauserig sin? Ohne Scheiß. So knauserig. Jo. Das Problem is halt, ich kann halt ach die Waff do net in zwee Hänn nemme, ne? Weil ich, geht doch bitte do durch. Hat der Trottel jetzt die Fackel ausgemacht? Ich glaab, es geht los. Ah jo, natürlich. Ach, Gott sei Dank is er gestorb. Warum hat denn der jetzt die Fackel ausgemacht? Ich han nur die Waff gewechselt. Do muss er doch die Fackel jetzt net ausmache. Ach, was kenn ich mich wieder ufrege, ey. Die gewwe uns jo all gar kee Fackle, das heißt, die kenne mer links un rechts leie losse. Ach, wissen er was? Wissen er, wo mer vielleicht ach noch Fackle herkriege könnt? Uf dem Weg hier in dieses Gebiet, do war mer jo ach an dieser Schlucht vorbeigeloff. Un do war jo ach so Fackelträger, oder? Das is halt das Dumme an dem Teil. Do is mei Energie, also net mei Energieleist, hier mei Ausdauer is verdammt schnell im Keller, wenn ich die Lanz nemme, ne? Ja, das is e bissel bleed, muss ich sagen. Von doher mache mer das besser net, oder? Nemme mer doch wieder unsere Dege. Aber ich mache halt verdammt wenig Schade, find ich, mit dem Teil. Ich mache verdammt wenig Schade mit dem Teil. Also gege die Spinne meen ich jetzt, ne? Klar. Warum hält der jetzt vier Schläg aus und die annere nur drei? Obwohl ich den von hinne angriff han? Dass de Bastard-Malus, weil ich von hinne angriff han, oder was? So. Aua! Du bisch doch e Drecksvieh. Behalt dei Spinnerotz fer dich. Ja, nee. Nein. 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 Bleib brav. Du willst doch vielleicht irgendwann mol mei Haustier werre. Aua. Brav wollte mir bleibe. Das is das Gegenteil von brav gewes. Nein. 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 Was soll ich denn gege den Angriff mache? Außer Schlabbertränkche trinke. Weg. Wer weiß, was er vorhat. Alter! Es reicht jetzt aa noch emol mit dem Angriff. Hast du nur e Angriff druff, hä? Eigentlich. Da, nein! Ich wollt grad sagen, das is der einzigste Angriff, der einzige Angriff, der irgendwie episch is, ne? Was ein Shit, ey. Ich mein, gut, die Fackele kenne mer so uffstocke, ne? Aber das is aa irgendwann rum. Wenn die zehnmol gestappt sin, komme se aa net nochmol, weil se dann beleidigt sin. Was mache mer jetzt so am beschte? Ich fand, so schlecht fand ich den Durchgang ewe gar net. War net gut. Aber hätt kenne schlechter sin. Aber ich weiß halt noch net, gege den annere Angriff, do wär quasi, do muss ich quasi hinner dene eigentlich, ne? Oder unner ne? Warum werre do manchmol Nachrichte angezeigt und manchmol net? Wie bin ich denn von do aus als weitergang? Nu, so net. Ja, ich glaub hier. Jo. Bitte geh weg. So, dann, genau, so sin mer immer gang, ja. Wow. Alter, tun doch bitte mo nohenanner komme und net immer mitenanner. Das is aach unfair. So, Fackel. Fackel. Jetzt gibt er mer e Titanit-Scherb. Grad das, was ich am wenigsten gebrauche kann jetzt. Nimm mer Schlabbertränkche noch, komm. Au! Jedes Mol fall ich uff dene Scheiß do rin. Das is e saudummer Angriff. Ich saan's jetzt mol, wie's is. Der Angriff is halt o scherig. Das is halt immer so Gschicht, ne? Wenn du jetzt an dem nah dran bisch, dass net treffe dusch, ne? Und dann macht er die, jo. Und dann macht er die Attacke do mit seinem weiße Strahl von Stargate. Genau dene. Quasi de Ori-Angriffsstrahl. Diesmal bin ich rechtzeitig weggesprungen. Ein kleines Insekt. Nein! Guck mol, und ich han dem so noch so gut wie nix abgezoge. Han konnt schon kee Schlabbertränkcher mehr, nix. Do muss es doch e anneres Mittel gewwe als so. Ohne Scheiß, das kann doch jetzt net der einzigste Weg sin, gege dene zu kämpfe. Dann kannsch ach net wegrolle, weil du an em hänge bleibsch quasi. Ach, guck mol, der hat ach zwee Käpp, ne? Oder? Ah jo. Ich hätt so das Gefühl, als wär der eine Kopp empfindlicher als der anner. Kann das sin? Weg, weg, weg! Spring doch bitte weg! Spring doch bitte weg! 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 Weg, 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 weg! Weg, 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 weg! Komm, geh nochmol uff die anner Seit. Den hab ich schon lang kenne gebb. Weg, weg, weg! Weg! Weg, weg! Weg, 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 weg! Weg! Ja! Scheiß Insekt, wo du bisch. Die Freya. Erinnert mich ach wieder so e bissje an Stargate, muss ich sage. Freya, do hat ach, war das net een von do, von de, hier, von de Nox? Do hat doch een Freya geheiß, oder net? Alter. Mei Herz rast, ich kann eich sage. So, und jetzt war's das. Was is denn do jetzt für e orangener, für violetter Fleck? Gehn mer jetzt wieder zurück. Wart, do is doch ach noch so e Ding. Was ach mo geil wär, nur mo so am Rande, wär jetzt halt so Leuchtfeuer, ne? Ich saan's hier nur. Do steht doch eener, oder? Schwätze kann ma mit dem net, ne? Dann bringe ma ne um. Lichtstein, Schlüssel, Duftzweig, finster Quarzring. Alle hopp. Das hört sich doch sehr vielversprechend an. Verdammt teuer. Was dann? Jo, dann halt net. Jetzt mo ohne Scheiß. Einfach mo noch mo e Leuchtfeuer. Entzündet hommer's. Erneut entzündet. Ja, gut gemacht. Ich glaub, war das net irgendwie so, dass ma dann direkt no Majula zurückkomme? War das net so? Ich mein, so war's, oder? Genau. Dann pass mo uff. Ich han hier paar Seele für dich. Do kannst du mich jetzt grad nochmo ufflevele. Hier, aufsteigen. Mache mer de Knecht Ruprecht und dann eins, zwei, drei, vier. Einwandfrei. Sehr schön. Es war ein sehr guter Tipp von meinem Zuschauer letztes Mo, dass mer hier mit ANP diese Ausweichrolle verbessere kann, sozusagen. Jetzt pass uff. Die Lanz lehne mer nochmol ab. Die brauche mer net. Hier, zack. So, und dann gucke mer uns awwer mol an, was mer do jetzt für e Ring ingesammelt hon. De Quarzring. Plus eins war der jo, ne? Was sieht denn aus wie e Quarzring? Eigentlich keener, ne? Ring der Wiederherstellung. Stein. Ah, hier. Finsterquarzring. Erhöht Finsternisabwehr. Okay. Is ganz okay. Brauche mer jetzt akut net, awwer is eigentlich ganz okay. Das is uff jeden Fall schun mol gut. Das is aach gut. Ja. Der is mer ja beim letzte Mol empfohle worre, awwer ich weiß net. Ich glaab, die zu schnellere Ausdauerregeneration oder gefallene Gegner stellen langsam TP wieder her, wär halt aach ganz geil, oder? Jetzt weiß ich natürlich widder net, was für eener das war. Ich glaab, der do. Eigentlich will mer jo fünf oder sechs Ring. Es ergibt sich aach, also es macht jo aach gar kee Sinn, dass mer nur vier Ring anziehe kann, ne? Mer hat jo 10 Finger. Un selbscht wenn, also wenigstens mol acht Finger, wenn mer sagt, okay, am Daume vielleicht net, awwer die annere kennt mer jo schun sahn, acht Stick, oder? So, was mer jetzt uff jede Fall mache müsse, is Folgendes. Mir reise jetzt nochmol zurück an diese Stelle hier, weil do war jo noch dieses verschlossene Tor. Ah jo, pass uff. Jetzt flitze mer do durch, als gäb's kee Moje. Ah jo. Ah jo, guck der se an, die Cruise Missile. Guck der se an, wie se em hinnerherflieht. Nur um dann do an der Kant zu zerschelle. So Mischung aus smart und dumm, ne? Oh, das hätt gern in die Buchs gehe. Jetzt gucke mer mol, ob dieser Schlüssel, den mer ingesammelt hon, für diese Tür hier is. Stopp. Do müsse mer awwer vorher die Fackel anmache. Aha. Uah, das sieht awwer aach net so aus, als wär ich do willkomme. Is das e Abkürzung? Ah. Mir ware jo eigentlich vorn an der eener Tür, wo mer net durchkomme sin. Do kennt mer gucke, ob der Schlüssel dort aach passt, oder? Großschwert des schwarzen Ritters, großer Feuerball, Feuersamen. Hallo? Alter, wenn ihr jetzt so vor meiner Nase rumfutschele, dann dun ich eich awwer alle gar platt mache. Ich sahn's eich. Schaffet eich jetzt ab, du. Is do jetzt bal Ruh? Heerscht bal uff. So. Ach, der kommt langsam hinnerher. Hoffentlich bleibt er do unne drin und kriegt scheen abgezoge. Guckt eich das an, der Trottel. Ja, laaf do durch, genau. Ajo. Du bisch ach so e Kleiner. Also wirklich, was ein Trottel. Guck der en an. Guck mol, ich bin do vorne. Willsch net zu mir komme? Jo, die Spinn kann ach noch ringeh, die kann do ach noch abkriege. Pass uff, ich geh widder zurück, du kannsch widder do herkomme. Grad durch die Stachele durch vielleicht. Ja. Naja, gut. Wo war dann jetzt die Tür? Die war hier, ne? Der Schlüssel, der muss do passe. Wenn der net passe. Jetzt haut er ab. Jetzt haut er ab. Nicht zu glaawe, das do. Ich bin jetzt mol ganz ehrlich, ihr Leit. Ich weiß jetzt natürlich net so genau. Dumm geloff. Ich weiß jetzt natürlich wirklich net so genau, wo ich hier jetzt eigentlich widder jetzt lang muss, ne? Weil, geh aus em Weg. Fort. Weil, Is do irgendwas kaputt, weil do owe was durchgekrutzelt is? Komm, die Fackel leg ich jetzt mol weg. Die brauche mer jetzt aktuell net. Ich weiß halt net, wahrscheinlich wär's schon sinnvoll, wenn mer zuerscht mol das ganze Klääviehzeich do kaputt mache tät, bevor mer nochmol zu dem eine Händler geht. Net, dass die jetzt wieder kaputt gemacht wird, das wär halt arisch ungünstig. Ring is keiner kaputt, ne? Also es kann jo dann eigentlich nur Ausrüstung sin, aber do sieh ich jetzt aa nix. Jo, dann weiß ich aa net, aber es sieht schon so aus, als wär was kaputt und es wär durchgestrich, ne? Ach, Mädche, muscht du dich jetzt do drin hinner der Kischt versteckle? Der do is noch net oft genug gestoppt. So. Das hätte mer. So, Spinnche. Alter, wo willst du dann hin? Willst du in die Wand rin krawwele? Naja gut, uff der anner Seit, wenn die do rumkrawwele, kann ich do in aller Seelenruh zu dem Händler hier gehe. Tür zumache. Schön hinner mir immer die Tür zumache, bitte. Guten Tag. Guten Tag. Ja. Handeln. Und zwar Sinnenspeide, ja, Spinnenseide, die ich mir kaafe. Ja. Ich hab noch e paar Seele im Petto, aber ich weiß net, ob ich die jetzt unbedingt ausgewwe muss, ne? Uff der anner Seit kann ich doch bei dir aa noch annere Sache kaafe. Zum Beispiel hier die Partisane. Hört sich ach ganz geil an, ne? Ah, ne, de Boge wollt ich kaafe, ne? 82. Dann, pass uff, dann ploppe mer noch so e Seele. Hier, drei Stick. Ja. Naja, das hat sich jo gelohnt. Aha, do komme mer der Sach schon näher. Guten Tag, ich bin's wieder. Ich hätt gern den Boge hier. Und die Partisane nemm ich aa noch mit. Ich mein, von dene Dinger kennt ich natürlich aa paar kaafe. Gelbes Kraut, grünes Kraut. Dann kennt mer wenigstens die Dingsbums anmache. Zauber brauch ich jetzt net so unbedingt. Aber mir gehen jetzt wieder nebenan. In unser Hittche. An unser Lagerfeuerche. Dann reise mir jetzt einfach nochmol no Majula, aus dem ganz einfache Grund, do sin mer sicher. Do kenne mer jetzt in Ruh uns die Waffe mol angucke. Ohne Angscht zu han, dass uns was uff die Fieß fällt. So, das war's für heit nochmol. Mir han jetzt do die Ehefrau vom Quelax, han mer jetzt verdruspelt. War jo e schwierige Geburt, ne? Ich glaub, knapp e Stunn han mer do bald dran rumgeschafft, aber jetzt han mer's geschafft. Und jetzt müsse mer mol beim nächschte Mol gucke, wie mer weitermache. Ich han do schon e Idee. In Majula wär jo noch der Brunne zu besuche. Und dann gucke mer mol, wie tief mir do falle und wie hoch mir do klettere. Danke, dass ihr dabei gewesen seid. Bis zum nächsten Mal. Ciao.